Plant dod i ffrynt? Dach chi dod i ffrynt? Good. Oh. Na, marno. Dewch i mewn. Plant i gyd, dewch i ffrynt. Mae'n mynd i fod lot o wyl yma yma. Bach yn boring yn cefn. So dewch i ffrynt i ddawnsio fyny. Doves. Ooh. Hey, Chris. Overgoel. Plant i gyd i ffrynt. Dewch i ffrynt, please. Da ni'n mynd i gael lot o hwyl. Dewch mewn, os chi'n plentyn neu ieuenctid, dewch i eistedd wrth y ffrynt. Dewch i joinio cam yn ffrynt. Yes. Sound boy? Just nôl o fel Mwy. odd numbers 86120. Na, hwnna'n gas. Plant i gyd i ffrynt. Dach chi dod i ffrynt? Let's go. Bethan a Gwen Cian yn barod yn y ffrynt. Croeso mewn, dewch i ffindio set os chi'n gallu. Dach chi ba... Croeso pawb. Plant i gyd i ffrynt, os gwelwch fod yna. Lots o dawnsio. Ne. Croeso pawb, os chi heb ffindio set eto, dewch i ffindio set i fi ddechrau mewn eiliad neu ddwy. 20 eiliad i ffindio set. A croeso i llanw 2026! Wel, am flwyddyn i fod yn dathlu yn atgyfodiad pwy sy'n barod i ddathlu gyda'n gilydd bore yma. Pnawn yma. Fi. I ddechrau off, da ni'n mynd i fod yn dawnsio yn bach, so mae pawb eisiau sefyll ar traed nhw a dawnsio am ôl i Iesu. Plant a ieuenctid eisiau chi gweld chi'n dawnsio hefyd. Iawn? Copiwch ni. Eisiau help chi i dawnsio hefyd. Ti
Aroswch ar eich traed. Gorffen eto. Da ni'n mynd i gorffen dawnsio. Mae angen i ni cael egni o'r plant. Ac o'r oedolion hefyd. Cymrwch yr egni ohonoch chi. Ni ni. Does eb dance move tro ma, o basically, dwi just eisiau chi mynd yn crazy. Iawn? Da chi allu neud fi? Okay, let's go crazy. Wedi bwpyd! Fydd yn fyw! Molirion! Wedi bwpyd! Dim Molirion! Molirion! Yes, egni! Am dal yn
Da iawn, pawb. We got dig. Diolch am dawnsio fyny. Diolch, cheers. Iawn. Dwi'n siŵr bod chi gyd i blino ar ôl bod yn pacio bagiau chi. Dwi'n gwybod mae'n job tiring, gwagu'r bag i gyd. So beth da ni'n mynd i wneud? Mwyn cael bach o egni, di chwarae gêm bach. Pwy sy'n eisiau chwarae gêm? Iawn. Take it away, Cynan. So, da ni'n mynd i chwarae gêm o'r enw I'm Still Standing. So, basically, pob un round, chi'n mynd i ddewis pen neu cynffon, so heads or tails. A so, yeah, da chi basically, dwi'n mynd i ddewis yn hefyd, a da chi ddim eisiau cael yr un un o fi. Na. Okay. Take it away, Iwan. So, pawb i sefyll ar traed nhw. So, da chi'n mynd i dewis pen neu cynffon. Gennych chi 5 eiliad i dewis. 5, 4, 3, 2, 1. OK, Cynan. Pan ti'n barod. O! So, os o'ch chi efo pen, da chi'n eistedd lawr. Ond, da chi'n lwcus oedd hwnna'n practice round! So, pawb nôl ar traed nhw. OK, 5 eiliad arall. Dewisiwch pen neu cynffon. Chi'n barod? 3, 2, 1. Pen! No more mercy. Mae'n amser i chi eistedd. Iawn. Dewisiwch eto. Pawb di dewis? 3, 2, 1. Oh! Boom, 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 boom. Iawn. We go again. Troi rownd. Paid o cheatio. Iawn. Pen neu cynffon? 3, 2, 1. Good job. Dal dipyn ar ôl. Iawn. Pen neu cynffon? Iawn. 3, 2, 1. Oh, boom, boom, boom. 1, 2. Iawn, nawn ni gael... Iawn. Pen neu cynffon? Tri, 2, 1. Oh. Llaw fyny os da chi dal mewn. 1, 2, 3, 4. OK, nawn ni wneud rownd arall. Iawn. Pen neu cynffon? 3, 2, 1. Oh. Sorry, boy. Iawn. Ti dal mewn. Iawn. Nawn ni gael rownd arall. Pen neu cynffon? Mae'n rheol o. Ar ôl chi dewis wan, it's locked in. Dim newid, OK? 3, 2, 1. Oh, OK. Llaw fyny os da chi dal mewn. Just Sara. Sara di ennill, yay! A Teifi di ennill hefyd. Chi gyd di ennill. Chi gyd di ennill. Iawn. Diolch am y gêm. Dwi'n meddwl, Cameron. Parod. Problem all along. Sorry, pawb. Da chi di deffro, good. Cys nath ni gael gêm, da ni di dawnsio, da ni di redeg rwnd y lle yma. Good. Sorry, na i trio camio lawr a gynnu fi microphone wan. Ond, mae'r un i chi. Napa fi. Mae'n un i chi, ella ddim yn napa fi. So, i chi sydd ddim yn napa fi, dwi gweithio, enw fi di Cameron Jones, Bainbridge Jones technically, but I say Jones, Dwi di prodi, basically. Come on. Give it up for my wife who's not here. Come on. Come on. A dwi hefyd yn gweithio yn y lle gorau y byd. Coleg y Bala. Mae'n llun. Come on.
A dwi gweithio o dan the best bosses in the world. Owain a Sian, give them away. Oh, yes. Yeah. Ond gyda fi cwestiwn i chi, rwan, da chi'n nabod fi. Gyda fi cwestiwn i chi gyd, iawn. A dwi eisiau chi parteicio yn cwestiwn fi. Cos y cwestiwn di hyn, iawn. Ydych chi erioed wedi bod wirioneddol ofnus o blaen? Ac ai clywed siampla chi, please. So gewch chi gweiddi fa allan. Usually dwi'n neud hyn yn ysgol, ond mae pob fel hyn, ia. Ond gewch chi heddiw, first time ever, just gweiddi fa allan. Freedom in the church, come on. So gewch chi gweiddi fa. Be da chi'n ofn? Spiders. Yes, we got one over here. Good job, Caleb. He's brave. Good job. Rats. Yeah. Pwy sy'n dy ofn rats yma? Llaw fyny? Oh, yeah. Swn i'n ofn rats. Dwi'n licio dweud dwi ddim. But if I saw one, I know I'm going to be screaming. Yeah. Be arall gynnu ni? Bleep test. Oh my goodness. Pryd mae gym teachers yn dweud bleep test. Ti, na ia. Okay, be arall? Ysgol, tarantulas. I like it. Gynnu ni loads o pethau. Pry cop. Just specifically ar ben y to. Yeah? Ar y nenfwd. Os mae'r llawr, mae'n ffain yndi. Oh, da. Ond os mae'n fyny fan'na, oh my goodness. Yeah, dall. Okay. Gynnu fi, just in case, ond oeddech chi am just ddim yn mynd yn Pentecostal anna fi, a ddim siarad efo fi. I had some examples. So, ella, pwy sy'n ofyn, gewch chi roi llaw chi fyny os da chi agree efo hwn. Pwy sy'n ofyn y tywyllwch yn fama? Dim lot yna chi? Nice. O, few fama, ia. Yn y coleg, lle mawr yndi. Y building o'n i gweithio, mae'n edrych yn mawr, pryd mae lle yna'n dywyll, mae'n gallu bod yn ofnus. Wel, dwi'n gallu bod yn ofnus. Ond, do ddim yn lle ofnus, do ddim yn lle scary at all. Ond, pryd dwi yn y coleg a mae'n dywyll, bang, redag, i stafell gwely quick, cos mae'n awful bod o lle mawr, Anyway, un arall gyda fi, o breuddwyd drwg, pwy sy'n ofyn breuddwyd drwg? Da chi cael cws bach neis, a da chi'n cysgu. A wedyn, da chi'n cael y breuddwyd awful na, a da chi'n codi. A da chi'n chwsio, mae'n awful. Da chi wedi cael yna? Mae'n awful. Pwy sy'n heitio hwnna? Let me see it. Yeah. Be honest with me, come on. Lots yn chi ddim yn parteicio. Ond, ella cys da chi'n bref. Fair play, okay. Yr un nesa, rhywbeth embarrassing. Na, esbonio hwn fyd, okay. Cys, dim just rhywbeth embarrassing, ond y meddwl o rhywbeth embarrassing yn digwydd i chi. Ella mae mam di prynu bag newydd i chi i mynd i ysgol, bocs bwyd neu rhywbeth, ac yn efo puppies yna fo. A da chi'n meddwl, no, dwi'n methu mynd i ysgol efo bag puppies. Na, mam, dwi'n ofyn be mae pobl yn meddwl. Da chi yn ofyn rhywbeth embarrassing digwydd i chi. Dwi'n gwybod dwi efo hynna. Dwi fel, no way, dwi'n gallu gwisgo hynna. No way. Dwi eisiau edrych yn dda yn ysgol. Ella. No, uchder. Yeah? Oh, hey, the hands are showing now. Let's go. Da chi'n ofyn uchder? Rhain chi? Na? Yeah. One more. Ella, one more. Anifail anwes. Ella ddim y ci yna. Ella just anifail gwahanol. Ella, da chi'n ofyn. Rhoi llaw chi fyny os da chi. Yeah. Rhain i chi. Un nesa. Dwi'n meddwl, bugs. Da ni wedi cael pre-cop a bob dim yn barod o. Yeah, llaw fyny. Let me see it. I want to see this room. Yeah, okay. Yr un nesa. Is there another one? Okay, good. Because I was getting bored of going through them, to be honest. Anyway, so, ein stori heddiw. Da ni twtsiad ar bod yn ofyn yn stori ni heddiw. Ond dwi angen help efo stori yma. Dwi angen... Ydy un cwch? Just cwch, da, okay. Dwi angen yn fama. Cwch. Fama, please. Iesu, dwi angen chdi hefyd. Lle mae Iesu? Hey! Iesu in the building! Dim Iesu go iawn di hwnna, by the way. Just ar gyfer y stori di hwn. Plant, dim cadog di Iesu. I want to make that clear. Anyway, so, yn y stori yma, gewch chi gweithio efo fi slides, because usually dwi efo clicker, but not today. Anyway, mae Iesu yn y stori yma. Mae o di mynd o
dref i dref, tref i tref. A mae o, ia, di bod yn neud enw i fod hun. Mae o yn reit poblogaidd dros y lle, wan. A just cyn y stori dwi am dweud chi, mae o di bwydo 5,000 o bobl, loads o bobl. Union fel hyn, ia, efo dyrfa mawr fel hyn, efo lot o bobl fel hyn, ond lot mwy. Dwi eitha siŵr, dos na ddim 5,000 yn y stafell yma. Oedd na loads mwy o bobl. Ac oedd o yn siarad efo nhw gyd. A wedyn, oedd pobl yn dechrau mynd, bach di blino, angen mynd i cysgu, ac oedd Iesu'n gweld hyn. So nath o deutho nhw, ti'n gwybod be? Ti'n gei di acto tra dwi'n mynd, by the way. Gewch chi mynd off i gwely. A nath o deutho'r disgyblion i gyd, gewch chi mynd ar y cwch. A gewch chi mynd ar llyn, have a good time. Go ahead, boys. So dwi fama, fi di Pedr, a dwi ar y cwch wan, a dwi'n mynd. A mae Iesu'n mynd off i gweddio i dadfo. So dos off i gweddio, Iesu, dos off, ie, mae'n gweddio efo dadfo. Mae siarad efo dadfo. Dyw. A wedyn, iawn, mae'r Pedr a disgyblion ar y cwch bach fel hyn. A mae nos. A wedyn, a dwi eisiau help chi sydd efo'r props i gyd, oce? Oedd yna storm. Go crazy, go mental. Oedd na lightning. Oedd na cymyla. Oedd na tonna. Oedd y lle yn mynd yn mental. A hefyd o Pedr a disgyblion i gyd yn just nista na. Ac yn meddwl, yn weld hyn mae Iesu'n troi rownd a gweld, mae yna storm. Mae'r disgyblion i gyd ar y cwch yn ofn. So mae'n sbio allan a mae'n dechrau cerdded tuag atyn nhw. A ddim, gewch chi accent yna, mae yna dal storm. Sorry, car ymlaen, mae yna dal storm. A mae Iesu gweld hyn, mae'n dechrau cerdded ato fo. A wedyn, tra oedd o'n cerdded ato nhw, ia, oedd o'n dechrau cerdded ar ben y dŵr. So dos nôl bach, please. Ar ben y dŵr, fel hyn. Yn gweld hyn, mae'r un y disgyblion yn gweld hyn. A mae o'n dweud, oh my goodness. Mae'n ysbryd, boys! A wedyn mae'r lle yn mynd yn mental eto. Storm. Tonna. Cofiwch, stay with me. A wedyn mae Iesu'n gweiddi allan iddyn nhw. Ma'n iawn, fideo, peidiwch bod ofn. A wedyn mae Pedr yn sbio arno fo. A mynd, os ti ydi o Iesu, gadael i fi dod lawr ati chdi a cerdded ar y dŵr. A wedyn mae Pedr yn mynd lawr. Gael help lawr gan y bois Bartholomew neu pwy bynnag nath helpu fo. Bang! A mae'n dechrau, dos nôl bach, please, Iesu. Mae'n dechrau cerdded at y dŵr, ond dim jyst hynna. Oedd o sbio ar Iesu. Ac oedd o sbio ar Iesu a cerdded at fo. A wedyn oedd o cofio, oedd na tonna. Oedd na lightning. Oedd na cymyla du. A wedyn o Pedr yn gweld hyn a tynnu llygada fo off Iesu. A mae'n dechrau suddo. Unwaith nath Iesu gweld hyn, mae'n gafal arno fo. Tynnu fo fyny. A beth sy'n neud Iesu? Ble mae dy ffydd di? Ti ydi mab Duw go iawn. A wedyn ar ôl Pedr dweud hynna, mae'n cymryd Pedr fi i'r cwch a mae'n rhoi fo tu fewn i'r cwch. A wedyn mae'r storm, iawn. Cofio'r storm. Yn mynd. Mae'n mynd. A wedyn mae pethau yn iawn eto. Right. Where's the sign? Where's my sign? Who's got my sign? Cat dog. Mae'n iawn, ti di gadael o. Anyway, doesn't matter. Rwan, iawn, dwi am testio chi gyd, wan, chi yn y stafell i gyd, chi sy'n meddwl maen nhw'n nabod y Beibl, chi sydd wedi clywed hyn am y first time, da chi efo quiz. Yeah. This
is a Cameron method, okay? So, dwi isio chdi... Okay, mae yna praise, mae yna whopper os da chi cael pethau yn iawn, cwestiynau'n iawn. So, work with me. Cwestiwn 1. Ble roedd y disgyblion Iesu pan dechreuodd y storm? Llaw fyny, we're going to use the teacher way this time. Derwen. Ti'n gwybod yr atab? Ar y môr? Okay, let's have a look. Mewn cwch ar y llyn, na i cymryd o, cys mae môr fel llyn yndi. Geidi, sweet, good job, good job. Yr un nesa, beth oedd y tywydd fel pan daeth Iesu atynt? O, mae pob di gweld y whopper, ia. Wei! Da chi wedi bod yn gwrando, let's go. Chdi fanna. Ti'n gwybod ateb, gewch chi hel. Storm? Let's have a look. Storm is a gwyntog, good job, clap. Good job. Okay, yr un nesa. Sut naeth Iesu gyrraedd at y disgyblion? Oh, this one should be easy. Airplane. Cerdded ar y môr. Awn i weld. Cerdded ar dŵr. Yes, good job. Yr un nesa. Beth naeth y disgyblion feddwl pan welsant Iesu ar dŵr? What did they think? Oh, what a good guy. O'n i gael o Hawkins yma. Ofnus. Roedden nhw'n ofnus ac yn meddwl, mae ysbryd oedd o. Good job. Give him a sweet. Clap iddo fo. Good job. Pa disgybl a gerddod ar y dŵr tuag at Iesu? O, Bartholomew. Eira. Pedr. Awn i weld. Pedr, good job. Quick claps, quick claps. Yr un nesa. Gynna fi ffiw. Dwi'n meddwl, gynna fi hwn a un arall, pai poeni. Beth ddigwyddodd? Wait, ddigwyddodd, yep, gotta make sure. I Pedr pan welodd y gwynt a'r tonnau. O, Dafydd. Dechrasyddo. Dechrasyddo, good job, Dafydd, let's go. Yr un nesa. Beth digwyddodd Iesu wrth Pedr? Oh, dywedodd, I knew it was going to happen. Beth dywedodd Iesu wrth Pedr pan ofnodd? What did he say? Be nath o dweud? Ti fanna. Mynd nôl yn y cwch. O, dim gweud. Ti isio help gan rhywun? Gei di pico un person i helpu chdi os ti isio. Ie, pico fo fyny. Ti'n gwybod be nath o dweud? Nath o dweud be? Oh, good job! Lle mae ffydd chdi nath o gael o. So rhoi dau i nhw, cos nath nhw gweithio in tandem. Good job. Good job, dod a clap. Oh, ma na un arall. Oh, look at that. Anyway, beth digwyddodd? Yep, digwyddodd. Pan daeth Iesu mewn i'r cwch. Last bit. Iesu'n cael ei helpu mewn i'r cwch. Be nath digwydd ar ôl hynna? Pwy sy'n cyn? Be nath digwydd? Nath nhw'n mynd fewn i'r cwch. Be nath digwydd? Storm. Be nath digwydd i'r storm? Wedi mynd. Awn i weld. O, ti di sgipio fo? Daeth y storm i ben. Good job. Good job, dar o un i fo. Ond, oce, dwi rwan yn gwybod a chi gyd wedi gwrando wan, so that's good. Ond y peth nesaf dwi eisiau chi cymryd o hyn ydy, da ni'n just clywed stori, da ni'n gallu cymryd rhywbeth o'r stori yma. So, hyn dwi eisiau chi cymryd. Dau beth. Gynna fi dau beth i chi. Usually, mae pobl yn dod fyny ar llwyfan a rhoi tri. Dwi rhoi dau, oce? Hawsach i cofio. Gwers un bydd yn ddewr a trystio Iesu. Pan oedd Pedr yn cerdded ar y llyn, ar y dŵr, oedd o sbio ar Iesu. Ond unwaith nath o tynnu off llygada fo off Iesu, nath o dechrau suddo, nath o tynnu off trust fo off Iesu. So chi wan iawn, da ni'n gorfod bod ofyn dim byd. Y pethau nath ni endaf yn dweud yn y dechrau,
Dwi'n ofyn pick up ar ben y ninfwd. Dwi'n ofyn hyn. Dwi'n ofyn uchder. Da ni'n gorau ofyn dim byd. Achos, da ni gallu trystio yn Iesu. Hwna un peth. Yr ail peth ydy cadw llygada ar Iesu. Dim just rhoi trust. Cadw trust chi ar Iesu. Unwaith da chi tynnu fo off, da ni dechrau mynd yn ofnus eto. So dau beth. Be di'r un gynta? Swipe them away somehow. Be di'r un gynta? Yeah. Trystio Iesu, good job. Be di'r ail un? Cadw llygada ar Iesu. So dyna be dwi eisiau chi cofio heddiw. A dwi am gweddio, a wedyn, awn ni weld beth sy'n digwydd nesa. So, na i gweddio. A gewch chi gweddio fel licwch chi yn ysgol. Dwi ddeithio nhw, da chi'n gorau neu un, ond gewch chi, cys da chi yn ysgol. Ond, gewch chi siarad i Iesu fel licwch chi. So, Iesu Grist, diolch i ti. Da ni gallu ddim gorau bod ofyn dim byd. A ti caru ni a isio gorau iddyn ni. A diolch, da ni gallu cael hwyl fama yn Llanw, a dwi'n fydden ni gallu cael amser amazing efo'n gilydd, efo brodyr a'r chwiorydd sydd yn nabod chdi yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch pawb.
Steddwch os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr i Cam am y stori creadigol yna, a diolch i plant am helpu hefyd. Fi'n caru'r can yna, mae'n dweud Iesu Grist ein hangor ni. Trwy y storm fewriwr fel fewriwr trwy'r cyfan. So, mae gennau gweithgaredd bach i chi wneud, i y plant a hefyd i pawb sy'n eistedd. Ond cyntaf, fi jyst eisiau dweud fel profiad fi, achos fi wedi cael lot o amseroedd lle fi'n teimlo'n ofnus, a lle fi'n teimlo fel mae'n anodd i trystio Duw. O'n i wedi goffi symud ysgol cwpl o flynyddoedd yn ôl, a symud i lle lle oedd jyst dim ffrindiau, o'n i ddim yn nabod unrhyw un, heblaw am un merch oedd yn mynd i'r ysgol. A o'n i jyst yn teimlo'n ofnus, cos o'n i fel, sa'n siŵr os na'n neud ffrindiau, sa'n gwybod beth mae'r ardal yma fel sa'n gwybod unrhyw beth amdano unrhyw beth. So, oedd rhaid i ni, fi a mam, cymryd cam i symud i'r ardal yma, a goffa rili trystio'n Duw, ond oedd hwnna'n edrych yn anodd, oedd e'n rili anodd i trystio Duw pan o'n i'n newydd, a oedd pawb yn, ddim yn nabod fi, ond nes i gallu trystio yn Iesu a ffindio Iesu fel ffrind, a'r ffrind gorau, a mae fe'n ffrind i ni gyd heddi ac am beth. So, nes i gallu dod i cymuned, a trwy symud, nes i gallu gweld mae Iesu y ffrind, a gallu mynd i eglwys, dachlwn mynd i ffynon a creu ffrindiau newydd. So, oedd hwnna'n ateb i weddi. So, be fi eisiau chi wneud yw meddwl am ofnau chi. Ni wedi clywed lot amdano yr ofn oedd da Pedr, pan oedd yr ofn yn mynd yn gormod, oedd e'n suddo, ond pan oedd e'n cadw llygad ar Iesu, roedd e'n gallu cerdded ar y dŵr. So, mae gennych chi gyd papur bach o dan eich cadeiriau, neu os chi'n y ffrynt, mae yna rhai yn fan hyn, a grabiwch pen hefyd. Os chi'n plentyn yn y ffrynt, dewch i grabio un o cynnan. A be hoffwn i chi wneud yw ysgrifennu ofn chi ar y carden bach yma. Gall hwnna fod yn rhywbeth o fywyd chi, neu gall fe bod yn rhywbeth rili... Mae yna rhai fan hyn. Neu gallai fe fod yn ofn am wythnos yma, falle chi wedi dod ar wen eich hunain, neu chi bach yn ofnus i siarad gyda pobl newydd, neu chi ddim rili nabod lot o bobl, neu falle mae fe fel Cam yn dweud, falle chi'n ofn o'r tywyllwch, falle chi'n ofn o'r speidars, a chi'n gallu ysgrifennu hwnna lawr, a wedyn ni'n mynd i rhoi i Iesu, a mae Iesu yn mynd i rhoi rhywbeth cymaint well nôl i ni. So nawr chi cymryd eiliad i ysgrifennu ofn chi lawr. A mae'n dweud yn y Beibl mae Duw ydi cariad. Yn 1 Ioan 4:8, Duw ydi cariad. Os chi ddim yn gwybod beth yw cariad, chi ddim yn gwybod Duw, chi ddim yn nabod Duw. A mae'n dweud yn 1 Ioan 4:18, mae Duw ydi cariad perffaith. So falle os chi'n rili caru rhywbeth fel pêl-droed cymaint, falle mae hwnna ydi cariad perffaith i chi. Neu rhywbeth gwahanol. Ond, be ni am wneud nawr, yw fi eisiau chi jyst cymryd eiliad i cael llygad chi, a fi eisiau chi jyst dychmygu cariad perffaith, be bynnag mae hwnna'n edrych i chi, fi eisiau chi dychmygu cariad perffaith yn meddwl chi. A fi eisiau chi i rhoi, yn meddwl chi, fi eisiau rhoi'r ofn yma i cariad perffaith, fi eisiau chi hando fe draw i cariad perffaith. A gweld beth mae fe'n neud gyda fe, achos mae cariad perffaith casts out all fear. Mae'n tynnu i ffwrdd pob ofn. Os byddwn ni cariad perffaith, does dim ofn yn ei ddweud fe. So, meddyliwch, rhowch yr ofn yma i cariad perffaith. A gwelwch beth mae fe'n neud gyda fe. Falle mae'n rhoi mewn bocs ac yn tynnu fe i ffwrdd. Falle mae jyst yn destroyo fe. Falle mae fe yn rhoi rhywbeth gwahanol i chi. Jyst meddyliwch. Yn dydych, Duw fi'n cyflwyno'r ofn yma i ti. Os mae hwnna'n ofn o'r tywyllwch, ofn o bod yn unig, unrhyw beth. A wedyn, fi eisiau chi gofyn yn meddyliau chi, cariad perffaith, beth wyt ti'n rhoi i fi? Achos mae cariad perffaith eisiau rhoi cariad i ni. Mae eisiau rhoi gwirionedd, achos
Does dim drwg yn perthyn i cael y perffaith, dim ond y gwir. So arglwydd, fi'n cyflwyno yr ofnau yma i ti. Fi'n rhoi yr ofnau yma i ti heddi, a fi'n gadael y gyda ti. A ti am rhoi rhywbeth cymaint gwell i ni. So fi'n gwyddio pwy bynnag ydyn ni, mae hwn ar gael i pawb. Pwy bynnag wythnos ni wedi cael cyn dod mewn i wythnos yma, ni wedi fod gyda ni, achos ti gyda ni bob amser. Ti'n ffrind i ni, a ni'n gallu bod gyda ti byth bythoedd. Diolch Iesu. Amen. Os ydych chi eisiau rhoi papurau chi, mae yna basged yn fyna, mae yna basged bach, bocs ochr yna, a mae yna croes yn y ffrynt. Os chi eisiau dod i rhoi nhw fel symbol bod chi wedi rhoi nhw i Iesu, gwnewch hynny. A bydd neb yn edrych ar y papurau.